कार्यक्रम यहाँ रखा है। आज़ादी का अमृत महोत्सव, भारत सरकार का जो एक कार्यक्रम जो आज दाम्बुक में हो रहा है, यही भूमि में हमारे आदि जनजाति, जिसको अबोर कहते थे, ब्रिटिश सिपाहियों के साथ में, ब्रिटिश आर्मी के साथ यहाँ युद्ध हुआ था। इसको बोंगाल याबगो नाम से जाना जाता है। तो आज ये जो आप हमारे पीछे जो स्मारक करी है, ये है एक हमारा खानदान का, जो कीबो एरांग केबांग, पासीघाट से है हम। तो हमारे पासीघाट से हमारे खानदान जो लोअर दिबांग वैली में सारा आदि डिस्ट्रिक्ट में जो भी हमारा दाई यमसो दारिन रेगन तादुक, जिसको हम कीबो खानदान का नाम से हम प्रस्तुत करते हैं अपने आप को। तो ये हमने ये स्मारक बनाया कि 20 तारीख जनवरी 1894 में शहीद हुए हमारे एक बाप, जिनका नाम था मुत्तुम दारिन। तो ये इनका यादगार में हमने ये स्मारक को 20 मार्च 2021 को हमने यहाँ खड़ा कर दिया, जिसमें हमारा माननीय आदरणीय यहाँ का स्थानीय विधायक गुम तायेंग जी ने इसका उद्घाटन किया था और सारा गांव बूढ़ा और deputy commissioner lower Dibang वैली के, एडीसी दाम्बुक, सबके जनता, पंचायत नेता, सबको बुला के ये कार्यक्रम हमने किया था। तो आज इसी भूमि में, इसी जगह में जो हमारा मुत्तुम दारिन का स्मारक का भूमि में ये प्रोग्राम को रखा है। ये government of India का प्रोग्राम में हम भी परिवार का तरफ से आया है रिप्रेजेंट करने के लिए। Iname, sok program sok lega, ingko lega pedi sime, ngolu Azadi Ka Amrit Mahotsav, 75 years of India's independence em celebrate ikuara so, sim Bongal Yabgo sim, silo ngolu commemorate idak pudi nai. Dem details em ngoluke Itanagar lo abone kom guidelines ate kere ngolu luboi pe minam sudung. अगर देश के काम न आए तो जीवन बेकार, तो जीवन बेकार। साथियों हो जाओ तैयार, हो जाओ तैयार, साथियों हो जाओ तैयार। सोचने का समय गया, उठो लिखो इतिहास नया। Delokke supak ngoluk peboso alang kuju, aman ordu modiko kadung, iname ngo. Delok likit bosu mapeka. Bumjil gilang em dangarong em, Dambuke dumin keto. Bumjil gilang em dangadak em, midi pomye, join pomye, ai tasu soin pomye, em duem. Ngolu ila soi mai em kolok. Padam gida telo, dame gi po. 1857. Hi, hupak ke Government of India e, kala, muijung hilang kula, study ila iname, aro kom boje ko kitab lok anmane mekadung. Martyrs e, freedom fighters, British against e, ingko nak fighting ina kidinge boje ko nyokkai, ido kom bulum ken kumar. De ila bulu, hime, ingko hime, India at 75 years of India's independence. Holo ngolu ken himanam takam em ngolu mui ahilang kula, buluk aminam min alang kula, delo war side lo, ingko lo commemoration ilang kula, Indian flag am unfurl lang kula, bulum lupa la, bulum me pagla melo, bulu ge pik ingko am kom, pagla melo potu am kom, imagine ilang kula, ngolu draw la pe lagi dung, bonai la pe lagi dung, dem idi kamang. De ila bulum respect dong kupe. The commemoration of war heroes of our people who fought against hebul di ingkotone, British am ike hitone, dem ngolu mani dong kupe memnam, pebo ilenam ko Government of India. Hupak ilang ela 12 March dek ilang ela, 2022 15 August lo 75 years iye Indian independence. Delope penham penham lo event am iyariye. De idokom state event e, main event e, 12 March ke delang hilo pe March e. Hilo bulu kejo lubito Dandi elok Gujarat elok Ahmedabad elok ennang ela hilo Dandi dolu lo bulu pilik dung. March ina kídínge. Ale ke, bulu ale kotir ke endung. Ila dem culminate lam legape state takam lo hilokom him national event em idung. National event am culminate lam lega ngolu hi state event idung. Hiloke event hi district event mang, hiloke event hi state event. Dem sir noku ake lunam kídí hime, no ayupe atoka. Kitab dem atoka, at ala ngom bitoka, ngom bimangkom, Director Elementary Education, Tapegao me bitoka. Dem kitab dem, no kitab dem ngolu ijunita la, date am ijunita mai, martyrs am ijunita mai, language am setting am ngolu ijunita la, dem pagla melo ngolu history of Arunachal lo ilige. Kekar Monying kam kom ngolu atto kam lutu. Dehi bukteruna ingkue, him ngolu Arunachal ingkolo, school takam lo poridope, iye. Mane him Bongal Yapgo him nunu heritage site be declare pe lagi do deke ekem. Dem ngo ayong ko lubiye. Him de tu imilo to maji aidu. Hupak Government of Arunachal e duita jaga golo World Heritage Site em ijangun try du. Dem try nam delo ngun ko hogo Arunachal government lokom expertise kama. Dem inam legape. Ngun Delhi bolok sika je inam nam ko consultancy hire to dem kom order am bitanam. Inya abal kama amla government ina kai. Lepo kai. De iname, de jaga de zero asi akone. Al natural landscape bare lo heritage declare dobe. De anyong ko inyi ga mepa ngok personal kaname. Akone Bomdila Tembang heritage site. Ada pitu. Na atiang ko ipotu. Ok, him heritage site declare nam legape hi UN ol gip lagi. Hokke time bound katu. Time mane January lo Government of India empe lagi, deke ipe lagi, pura hogo non amne samne hukum, hukum mola ma bidu kuai. De ipe namba digdari du. Dem kokil kale du ngok mename. Him ne War Memorial Monument ara lo ladope. Ilajuka, ngo medu. Lekope ngoluke program closing lo aye. Iname supak sim program sim paksongem kan. Silo ngo ho jega ho lenyinape angkai. Idola konno mibope kibo rangetomla ngo abito. Silo ho ngoluke Dambuke idungku. Iname on behalf of Dambuk ami kídar lokke. Silo ke so angu-angu jega lok anak kídar eme welcome idung ngo hoke local MLA hisape, especially ngoluke secretary aru director me. Bunyi ke care loke hi legacy melam lo airupe successful yepe emla medung. Delo arope kom ko yenamem ho Dambuk hok ngol onampe ila ho sisanape ila yapguem kadungai. Kadokom kope inam legape ingko legange di bongal yap go emnamem tadung. Idokom ingko legange di kenmang. Ila delo ngoluke tu likha pora kala atu yang record yang kamang. Kensumang edito dodi itone imane. Kope anelo adigan menggela idungem ane kide. Kiro teyolo ebongem botogem kublat gela enyeme. Botogem langge hupala alaglo bomdola yapgo hime bildungai. Bildope inamek katuai. Dem idokom hupake kope ilam ngol mitpan huto. Menggai kumang. Irongeme taron 1950 loke taron de. Akonpe ngoluke Dambuk sime deme sito. Iname delok rongem apidait ilangkula Dambuk si botteruna dolungkuai, Adi dolungkuai. Iname delo taron delok rongem apidait inna hoke ami kidie, Miro kidie, ami aro kidie, pagiape yebona kidie. Bolung, Parbuk, Kangkong, Meka, Kidalo, Biagin kai. So ngolu akidamit petom ko duto. Ilang ila dula, ngo agihi ko lokke poriem ai lo duto. Class 3, 4 lokke dula nangala. Iname ho kensu imang ila dutoku. Irongeme tadung ai, tadung Buronji lo porila. Ai belo dudol tadung idokom aipe detailem kenbo kuna kamang. Record kamanam legape. Ila yedung idueme. Bongal mimak yagoso inam legang em kerang ke pona, saring sarbul pobito. Anu ulu tatpato legasim tatpenama arupakom paglang paglang melo sim detak detak lo sikepe longako lodum pomto dandan ila melo aidungai. Legade ngoluk abu kídar e, milun ami kídar. Kídar em, amo madope, moyang yang sukolo, dedena abu e, nyoklik kai. Sim War of Independence emdu. Sim legasim, tatke kenke kape, adum suna. Aru, pobona, tabung em, siloke longeso, wih gedoku. नमस्कार। आज यहाँ याबगो, जो कि एक दाम्बुक का एक छोटा सा गांव है, एक ऐतिहासिक गांव है, इसमें हम एक कार्यक्रम किया और इसमें Secretary Cultural Affairs and Director Cultural Affairs, Government of Arunachal Pradesh and Honourable MLA शामिल हुए और यहाँ बाकी जो यहाँ का गणमान्य लोग यहाँ इस प्रोग्राम में शरीक हुए। और आज ये ऐतिहासिक जगह क्यों बना? ये याबगो एक ऐसा जगह है जो कि 1894 में जनवरी महीना में यहाँ के लोग, अरुणाचल के लोग, आदि लोग और ब्रिटिश के बीच में भिड़ंत हुआ था और यहाँ काफ़ी लंबी जो है वार हुआ, इसमें युद्ध हुआ। और इस युद्ध के पहले जो ब्रिटिशर्स हमारा आदिवासियों को विश्वास जो है खोने लगा और इन्होंने एक गलत समाचार से यहाँ के दाम्बुक के लोगों को यहाँ आक्रमण का तैयारी किया। और ये सुनते ही यहाँ के लोग जैसे पादाम, पासी, मिलांग, कोमकार के जातियों ने मिलकर यह एक रामपोर्ट बनाया, बड़े-बड़े चट्टानों से, पत्थरों से। और ये बहुत लंबी एक 5-6 किलोमीटर का एक दीवार बनाया पत्थरों से, और आगे वहाँ जाके एक और बनाया, जिसमें कि तीन चैम्बर भी उसमें बीच में हुआ। और फर्स्ट चैम्बर जो है, ये सबसे पहले वीरेंत युद्ध, जो कि जवानों को, जो लोग वार करने में एक्सपर्ट है, उनके लिए रखा गया। और दूसरा जो गेट नंबर 2 भी इसी तरह से रखा, और गेट नंबर 3 जो है, arms and ammunition इकट्ठा करके वहाँ सब gate number 1 and 2 का सप्लाई के लिए किया गया था। और ये वह युद्ध जो है, 24 जनवरी 1894 को शुरू हुआ और उस दिन ये ब्रिटिश के सिपाही जो है आए और उसमें से गोरखा राइफल 150 सिपाही, लखीमपुर मिलिट्री पुलिस से 300 सिपाही और नागा हिल्स पुलिस से 100 सिपाही और 15 गन्स जो है वो दो लेके यहाँ आए थे और हाथियों से बहुत लोग, ऑफिसर्स लोग यहाँ आए थे। तो जैसे वार शुरू हुआ तो दोनों के तरफ में जो भिड़ंत हुए, उस भिड़ंत में जो है ब्रिटिश को भी काफ़ी नुकसान हुआ, बहुतों को जो है मार गिराया गया और हमारा आदि में से ये मारा गया। इसमें जैसे बांकिर बोरांग है, कुत्तुम दारिन है, ताकेंग लेगो, तामाट लेगो, बांकिल लेगो और साबा पर्टिन, लुसेल nguपोक, लुंगकोंग nguपोक, गाबुंग लेबांग, बासिंग तायेंग और दुतोक लीरांग, लिपांग पादा, केमुत पर्टिन, दांगकोंग पर्टिन, अकुट लेगो, कोद्रिन सारिंग और सामात तायेंग। तो इसी तरह से अनगिने लोग भी बहुत थे, अभी हम रिकॉर्ड में नहीं ले पाए। तो अगले बार हम जब इसको रिसर्च के बाद, पूरे स्टडी के बाद हम आपको जो है पूरे जो लिस्ट है इसको बताएंगे। और ब्रिटिश में जो लोग शहीद, ये जो है, जान प्राप्त, खोना पड़ा, उनका अभी तक हमको पता नहीं चल रहा है। यहाँ के लोग जो है काफ़ी हिम्मत के साथ ये लड़ाई लड़ा और इस पत्थरों का दीवारों को हाथी से ब्रिटिश ने तोड़ा दिया और ये हाथी से तोड़ा दिया और बंदूकों से तोड़ा गया। उसके बाद ही यहाँ के लोग जो है सरेंडर हुए। यहाँ जो ऐतिहासिक बात यह है कि प्रथम बार अरुणाचल प्रदेश में इस तरह का जो है लार्ज स्केल में ब्रिटिश के साथ युद्ध हुआ और इस युद्ध में अरुणाचल के लोग, यहाँ के लोग, आदि लोग अपना ही जो बनावट, जो वस्त्र से जो है युद्ध किया। यहाँ लंबा दाव जैसे है, हम स्वॉर्ड है, उसके बाद तीर है, and then Spears है। यहाँ से जो है इस वस्त्र से ही ब्रिटिश को युद्ध किया। और ये युद्ध करने का जो है जगह और उसका दूसरा साइड में जो है, यहाँ ये विष जो पॉइजन, एकोनाइट से जो पॉइजन एक्सट्रैक्ट किया जाता है, वो एरो का जो है टिप में लगाया जाता है, तो अप्लाई किया जाता है, उसी को बनाने में इस साइड में जो है लगा हुआ था। तो ये है इस 1984 का वो एंग्लो अबोर वार का आपको मैं थोड़ा सा बता रहा हूँ। Thank you so much.